Zamislite da vam na telefon stiže poruka: upropastila si mi život, a onda samo nekoliko minuta kasnije još jedna: ubiću se zbog tebe. Da li biste vi okrenuli broj 192 ili biste pokušali sami da razrešite situaciju? Da li biste verovali da je to samo nespretno udvaranje ili nešto mnogo opasnije? Upravo o ovome danas govorimo. Jer jedna od naših najpoznatijih voditeljki, Suzana Mančić, odlučila je da javno progovori o mračnoj strani internetske komunikacije. I ono što je rekla nije samo njena lična drama, to je ogledalo vremena u kome živimo, gde granice pristojnosti nestaju iza ekrana, a psihotičke obsesije postaju deo svakodnevnice. Zato ostani sa mnom do kraja, jer ćemo danas razbiti svaki detalj ove priče, od trenutka kada je Suzana shvatila da više nije bezazleno, pa sve do koraka koji je preduzela. A na kraju ćemo postaviti pitanje na koje niko ne zna odgovor. Ako vam je stalo do sigurnosti na internetu, ako ste ikada primili neku čudnu poruku ili znate nekoga ko je, ovo je snimak koji morate pogledati. Da li vi mislite da društvene mreže danas više štete nego koristi? Krenimo redom. Suzana Mančić, ime koju srpskoj javnosti odzvanja decenijama, žena koja je svojim šarmom, energijom i nesumnjivom pojavom, čak i u ozbiljnim godinama, uspela da zadrži pažnju publike. Sada je otvorila dušu pred kamerama. I ono što ispričala nije bajka, već uznemirujuća svakodnevnica koja prati njenu popularnost. Naime, voditeljka se već duže vreme suočava sa nepoznatim pažnjama koje su prorasle u ozbiljne pretnje i uhođenje, te je u više navrata bila prinuđena da traži pomoć od nadležnih službi. Nije to bio jedan događaj, već kontinuiran proces koji je eskalirao do tačke pucanja. Kako je sama objasnila, današnje udvaranje se preselilo na društvene mreže, što ona smatra izuzetno lošim načinom komunikacije. I dok su komplimenti u granicama normale, pozdravlja, ali onog trenutka kada neko pređe crvenu liniju, ona bez oklevanja pritiska dugme za blokiranje. Ipak, kako kaže, nažalost, ima mnogo bezobraznih muškaraca koji ne znaju gde je granica. I to je postalo toliko učestalo da je to više izuzetak nego pravilo. Međutim, problem nije u običnim nepristojnostima, već u onim slučajevima koji eskaliraju u nešto mnogo mračnije. Suzana je otkrila da neretko se našla na meti ljudi sa psihotičnim obrascima ponašanja. Ljudi koji su jednostavno zakačeni za nju kao paraziti i ne žele da je puste. Upravo takva iskustva su je navela da osjeti istinsku ugroženost, da se ne osjeća bezbedno ni u sopstvenom okruženju. I tada je morala da preduzme drastične korake. I tu dolazimo do ključnog momenta. Umjesto da ćuti ili da se nada da će problem nestati, Suzana je odlučila da uključi državne aparate. Nekoliko puta se obraćala odeljenju za visokotehnološki kriminal, što je grana policije zadužena upravo za ovakve cyber pretnje, uznemiravanje na daljinu i sve oblike digitalnog nasilja. Na ovom mjestu želim da zastanemo i razmislimo. Šta tera jednu osobu da napiše ovakve reči? Upropastila si mi život, ubiću se zbog tebe. To nisu puke uvrede, to su emotivne ucene. Pokušaj da se na drugoj strani izazove osjećaj krivice, straha i odgovornosti. Zamislite, budite se ujutru, pogledate telefon i umjesto lepih vesti vidite ovakve reči. Kako to utiče na psihu, na dnevne obaveze, na porodicu? Suzana je sve to proživela i to više puta. Ona u svom iskazu navela da je proces prijave zapravo vrlo jednostavan, ali uznemiravajuć. Kada je shvatila da pretnje ne prestaju, da dobijaju kontinuitet,
Ona je jednostavno otišla u policiju i rekla: Dobar dan, evo vam moj telefon pa vidite. I oni nađu sve. Ova rečenica koju je izgovorila u intervju odiše iskustvom i svesnošću da su njene riječi važne, ali i izvesnom dozom rezignacije, kao da kaže: evo vam, radite svoj posao, ja više ne mogu sama. I zaista policija, tačnije njihovo odeljenje za visokotehnološki kriminal, preuzima telefon i vrši uvid u sve poruke, prati tragove i pokušava da locira počinioce. Ali koliko je to djelotvorno, da li se takve pretnje ozbiljno shvataju, očigledno jeste. Ako je Suzana imala dobra iskustva, jer se i dalje obraća njima, ali ostaje pitanje koliko ljudi uopšte prijavi ovakve stvari, a koliko ih trpi u tišini. Ono što je posebno iznemirujuće u ovoj priči je upravo sadržaj tih poruka. Suzana je istekla da je glupo citirati, ali je navela neke od njih, jer su to najbolji pokazatelji stanja svesti pojedinaca. Ubiću se zbog tebe, rečenica koja zvuči kao odlomak iz opsednutih ljubavnih pisama, ali ovdje su upućeni ženi koja ih nikada nije podstakla, koja je samo obavljala svoj posao. I onda se postavlja pitanje: zašto baš Suzana? Da li je to zbog njenog statusa, zbog njene lepote, zbog načina na koji se predstavlja u javnosti? Ona i u ozbiljnim godinama svojom energijom i izgledom oduševljava javnost. To smo čuli u uvodu. Možda upravo ta činjenica kod određenih muškaraca izaziva frustraciju, jer ona predstavlja nešto nedostižno, nešto što oni ne mogu imati, pa onda kroz napade pokušavaju da unište ono što im je nedostupno. Psiholozi bi rekli da je to klasična projekcija i agresija iz nemoći. Dodatno, način na koji društvene mreže funkcionišu, anonimnost ili poluanonimnost, daje ljudima hrabrost da kažu stvari koje nikada ne bi izgovorili uživo. Suzanin slučaj nije izolovan. Mnoge javne ličnosti u Srbiji, u regionu trpe slične napade, ali ona je jedna od rijetkih koja je spremna da to javno iznese i da pozove na odgovornost. I svaka joj čast na tome. Nije lako stati pred kamere i reći pretili su mi, jer to odmah otvara vrata novim komentarima, trolovima i dodatnim napadima. Vratimo se na proceduru. Kada je Suzana otišla u policiju, ona im je predala svoj telefon. To je odlučan korak, jer telefon danas čuva ceo naš digitalni otisak, poruke, mailove, istoriju pretraživača, aplikacija. Prepustiti svoj telefon policiji znači potpunu transparentnost, ali i veliko poverenje. Ono što policija radi, kako objasnila, jeste da iz tih podataka izvlači dokaze. Prate adrese, identifikuju naloge i ako postoji osnov za krivičnu prijavu, pokreću postupak. Odeljenje za visokotehnološki kriminal u Srbiji već godinama radi na slučajevima uznemiravanja, pretnji, pa čak i ucena putem interneta. Nije tajna da su mnogi završili na sudu zbog ovakvih stvari, ali je činjenica da je stopa prijava još uvek mala u odnosu na broj žrtava. Suzana je svojim primjerom pokazala kako treba, ne ignoriše, ne briše, već čuva poruke i prijavljuje, jer upravo ta kontinuitet, kako je naglasila, čini razliku između jednokratnog čina i sistema uznemiravanja. Kada takve poruke ne prestaju, kada se ponavljaju iz dana u dan, onda to zaista zabrine, jer onaj ko piše, onaj ko to radi ne odustaje. On je ubeđen u svoje pravo da progoni tu osobu i u tom momentu više nije reč o zaljubljenosti, već o patologiji. Suze se u ovoj priči kriju i detalji koje mnogi možda nisu primetili. Naime, u istom intervjuu Suzana Mančić je progovorila o prevari o svom suprugu. To nije slučajnost. Kada je žena izložena ovakvim napadima,
Naravno da će se okrenuti svom braku, svojoj porodici kao sigurnoj kući. I dok je ovo izjavila, mnogi su pomislili na njenu dugogodišnju vezu sa suprugom. Ali to je već druga tema. Ali je bitno jer pokazuje kako ovakve pretnje utiču na čitav porodični život. Zamislite šta muž misli kada vidi poruke da će se neko ubiti zbog njegove žene. To stvara nelagodu, nepoverenje, potrebu za stalnim proveravanjem. Suzana je svesna toga, pa je zato izabrala da govori i o tim aspektima, iako je fokus na bezbednosti. Zašto neko bira ovakav način komunikacije? Potencijalno to su ljudi koji su socijalno izolovani, koji nemaju dovoljno kontakta u stvarnom svetu, pa svoju potrebu za bliskošću projiciraju na javne ličnosti koje vide na televiziji ili internetu. Suzana neka je voditeljka na ekranu svakodnevno i kod te osobe ona postaje fiksna ideja. Počinje da veruje da postoji neka posebna veza, da voditeljka njega ili nju u ovom slučaju njega zapravo na neki način podstiče. Zatim, kada ne dobije odgovor ili dobije odbijanje, blokiranje, dolazi do frustracije, ljutnje i agresije. Tada nastaju pretnje. Oni ne žele da je stvarno ubiju, ali žele da je povrede, da je zastraše, da je nateraju da odgovori. To je neverovatan težak teret za žrtvu, jer se čovek osjeća odgovornim i zato je Suzanina odluka da to prijavi i time prekine tu manipulaciju za primer svima. Ona nije kriva, ona ne treba da snosi posljedice. Policija treba. Ono što također treba reći jeste da ovakve stvari nisu karakteristične samo za žene. I muškarci su žrtve uznemiravanja, ali statistika pokazuje da su žene i djeca u većem riziku. Suzana je svojim iskustvom poslala glas svih onih koji se plaše da progovore. Njen poziv na obraćanje policije je više od pukog savjeta. To je upozorenje da je internet postao divlji zapad i da moramo da uvedemo red. A kako je to uradila, izuzetno građanski, smireno, što dodatno daje na težini njenim rečima. Da li će se ovaj slučaj rešiti? Nije poznato da li je policija pronašla počinijaca, ali je važno da je prijava urađena. U svetu sajber kriminala tragovi se mogu izbrisati, ali ako postoji kontinuitet, šansa da se počinilac otkrije velika. Možda je u pitanju jedna ista osoba koja je godinama pratila Suzanu. Možda ih je više. Ona je rekla više puta. Sam se obraćala, što znači da je problem sistemski i da postoji više naloga ili više osoba. U svakom slučaju ovo je podsjetnik da je potrebna dodatna edukacija i bezbednost na internetu, ne samo za mlade, već i za sve uzraste. Jer dok mi mislimo da je to bezazleno, nekome se život može pretvoriti u noćnu moru. Također, vratimo se citatu, glupo je i citirati. To je vrlo interesantno jer ona je svesna da će iznošenjem tih reči dati medijima materijal, ali ipak odlučila da to uradi kako bi shvatili ozbiljnost. I to je hvale vredno. Zato danas pričamo o tome i pozivamo vas da ne budete nemi posmatrači. Ako vi ili neko od vaših bližnjih ima slična iskustva, prijavite policiji, ne brišite poruke, sačuvajte ih kao dokaz i ne osjećajte stid ili krivicu, jer žrtva nikada nije kriva. Da bismo dodatno razumeli kontekst, moramo spomenuti i samu psihologiju javnih ličnosti. Suzana je godinama u medijima, prošla je različite faze popularnosti. Bila je meta raznih komentara, ali ova vrsta pretnje je nešto sasvim novo. Društvene mreže su omogućile direktan kontakt, ali su i uklonile filtere. Nekada su obožavaoci pisali pisma, ali su ona prolazila kroz redakcije i filtere. A danas poruka stiže direktno u inbox, neposredno, sirovo. Zato je Suzana sa pravom rekla da se udvaranje preselilo na internet.
Ali ona to vidi kao nazadovanje jer nedostaje ljudski faktor, osjećaj za meru. Ko je od nas nekada primio neprijatnu poruku na Instagramu, zna o čemu pričamo. Razlika u tome što prosječan čovjek može da izbriše nalog, ali javna ličnost ne može, jer joj je to sredstvo za rad i komunikaciju sa publikom. Zato je ovo posebno teško. Suzana ne može jednostavno da se isključi jer je medijska ličnost. Postavlja se pitanje, šta je to što je dovelo do ovakve situacije? Da li je na delu možda konkurencija, ljubomora ili su u pitanju fanovi koji nisu mogli da prihvate njenu popularnost i uspeh? Ona je žena koja u poznim godinama izgleda fenomenalno, što kod mnogih budi divljenje, ali i pakost. Ima onih koji ne mogu da podnesu da neko bude srećan i ispunjen, da pokušavaju da mu učine život paklenim. Upravo takve poruke su oruđe, upropastila si mi život. Znači, zapravo, jer sam te video, jer sam te zamislio, jer si mi se dopala, a ti mene nećeš. A ja sada patim i ti si kriva. To je toksična logika. I na kraju moram napomenuti da i ova priča nema kraj. I dalje se vodi istraga, a mi ne znamo šta se dešava iza zatvorenih vrata policije. Možda su uhvatili počinioca, a možda nisu. Ali ono što je sigurno, Suzana Mančić je pokazala hrabrost i time postavila standard. Sada je na nama da podržimo i da budemo svesni da svaka poruka ima težinu i da nismo imuni. Zato, dok završavamo, zapitajmo se koliko puta smo i sami bili u iskušenju da napravimo nešto oštro, ali smo se suzdržali, a koliko puta smo prećutali kada je neko drugi napadan. Vreme je da promenimo tu kulturu. Neka ovo bude podsjetnik da iza ekrana postoje ljudi sa svojim strahovima i emocijama. Ako vam se dopa ovaj video, obavezno ostavite like, podelite ga dalje i upišite svoje mišljenje u komentar. Šta vi mislite, da li internet treba strože da reguliše? Da li policija je dovoljno efikasna? Vaši komentari su nam bitni. Hvala vam što ste odvojili vrijeme da saslušate ovu priču. I zapamtite, bezbednost nije igra. Suzana je to pokazala, a mi učimo iz njenog primjera.